ตั้งอธิษฐานนี้ Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. เจ้าหน้าที่เชิญนะครับ ค่อยๆ ขยับลงครับ ค่อยๆ ขยับลงได้แล้วครับ เจ้าหน้าที่เครนค่อยๆ ลงครับ ค่อยๆ ลงได้แล้ว ค่อยๆ ลง คนที่อยู่ในบริเวณพิธีก็ให้ตั้งใจสวดพระมหาจักรพรรดิด้วย Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto rājamulī sāmī rāmo anāgato dhammado iti pi so bhagavā. นะ เปิดโม เปิดพุทธ เปิดธรรม เปิดยักษ์ เปิดโลกด้วย Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Yathā buddho namo buddhāya พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะ Dhammā buddho dhammo saṅgho yathā buddho na buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā gilānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ ahaṃ vandāmi dūrato ahaṃ vandāmi dhātuyo vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena ṭhānaso upasamo. Namo buddhāya พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะ Sammā buddho dhammo saṅgho yathā buddho na buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā gilānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ ahaṃ vandāmi dūrato ahaṃ vandāmi dhātuyo ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena ṭhānaso upasamo.